2 yemek kaşığı pekmeze, taze sıkılmış yarım limon suyu ve yarım bardak içme suyunu ekleyip sabahları aç karınla içerseniz bitmek bilmeyen öksürük krizine son verir. Boğazda oluşan ağrıların, kaşıntıların ve iltihapların önüne geçer. Grip, nezle gibi hastalıklara karşı vücudu korur. Tokluk hissi vererek zayıflamanıza yardımcı olur. Bol miktarda demir içeren bu karışım düzenli olarak kullanıldığında kansızlığa iyi gelir ve vücuda enerji verir. Bu tarz bilgiler için takip et ve hesabıma göz at.